Hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah tlangthiang a rak rami zumtu nu le pa, u le nau kai rami si hna seh. Online kemkik lo rami vialte hna nan cungah kan i lawm ti kha van chim ka duh i keimah zong thawngṭha chim ding caan ṭha ka hmuh caan tampi lunglawmhnak ka ngei ti kha pakhatnak ah van chim ta ka duh. Pathian bia kal colh hna si law tuchun i ruah ṭi hna si tiah ka duhmi cu Genesis dal 12nak kha si. A dihlak in kan chim lai. A reltu cu caang khatnak in caang thumnak tiang lawng ka rel lai i a chimtu in ka chim dingmi ka si te lai. Kan kal colh ko lai. Genesis 12 caang khatnak. Bawipa nih Abram cu a thawh i, na ram le na rualchan le na pa inn kha chuahtak hna law kan hmuhsak laimi ram ah kal tuah. Tefa tampi kan pek lai i miphun nganpi ah an cang lai. Nangmah cu thluachuah kan pek lai i na min ka ṭhanter lai i cu cucaah na min cu thluachuah peknak ah an hman lai. Cathiang kan relmi Bawipa an thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Khakha tanglei kha kan rel ti lai lo, ka chim tu deuh ka chim dingmi si te lai. Thil dangdang ah kal ti loin Pathian bia lut colh si law. Genesis hika kan zoh tikah Genesis dal khatnak in atu ka relmi hi dal 12 nak aa thawk. Kan Bible cauk ah Khrihfa nun ah vawlei tuanbia hin Genesis dal 12 nak zawn te hi tuanbia thar ai thawknak le ai ṭhennak a si. Genesis 12 nak ah a biapi tukmi amaru taktak a si ti kha pakhatnak ah langhter ka duhmi si. Genesis dal khatnak in dal hnihnak hrawnghrang ahcun Pathian nih zeizong vialte a rak sernak kong vialte sernak tuanbia kong kha kan hmu i dal khatnak in dal ruknak tiang chungah hin zeidah kan hmu kan ti si ahcun Adam le a tefa kong kan hmu. Genesis dal khatnak in dal ruknak kong ah hin Adam le a tefa kong kan hmu i kumpi kum 9 le kum 50 a rau. Genesis dal khatnak in atu i dal ruknak tiang Adam a tefa Noah Noah phak hlan deuh bak khat i Aber Evi le Adam in Noah karlak ah khan kumpi kum 9 le kum 50 reng lo kum 1000 tluk a rau. Cute cu chapter 6 ah a tawinak na tial maw? Chapter 6 ah a tawinak te in a tialmi a si ti kha hihi van chim ka duhmi si. Cucaah Pathian nih van le vawlei a ser minung a ser i cucu Pathian nih bia a kamhmi cu Adam, Evi, vawlei an tefa tampi ngei u law miphun nganpi ah hong cang u ti kha Pathian nih bia a kamh i thluachuahnak a pekmi a si, a tinhpiakmi a si ti kha van langhter ta ka duh. Cucu sual ah Satan ruangah sual a hong tlu ciammam i mah cu kumpi kum 1000 tluk kum 9 le kum 50 reng lo chungah cun aw minung cu an hong karh chin lengmang i an hong karh chin lengmang i cu lio cun zeidah si ti si ahcun sual an tlu tikah Pathian hmai ah an thi. Genesis a ngan pathum he hlei nga a timi cu kha cuti si ahcun rul nangmah le nu ci nu in hrinmi kha fa kha ral nan si lai i nan i do zungzal lai i nangmah rul nih a ken cuk naa zuam lai i cun nu nih na lu palpan an rial lai e tiah Genesis a ngan pathum a hme hlei nga ah Pathian nih Evi le Adam le rulpi dan a tat hna kong ah khan a chimmi bia te kha kan Bible i a murupi a hong si. Cucaah cun rul nih Satan nih minung hmang in thil tampi hmang in Messiah Fapa Jesuh Khrih chuak kho lo dingin he chet maw tiah thah hram ai thok i cucaah cun Adam le Evi an fa hrimhrim ah khan Kain le Abel an um i a upa Kain nih a naupa Abel cu a cuk i phundang ka chim si ahcun Abel cu a thah i Messiah mikhamhtu ding Pathian i palen a suaimi kha chuak kho ti hlah seh tiah Abel kha a thah. Sihmanhsehlaw Pathian nih culawng in lam a donghter lo i Adam a fa ṭhiamṭhiam set in vawleicung mi khamhtu ding kha hon chuah ding kha Pathian nih a hon tawlrelmi a hong si ti kha a pakhatnak i tlawmpal nan van fiannak ding caah van chim van langhter ta ka duh. Cuti hnu cun kum 9 le kum 10 a reng lo kum 1000 tluk a van rau i Genesis 7 khi a van i thokmi si. Genesis 7 in a van i thok i Genesis 11 karlak te khi mah khi ka hin atu i mah khi ka khan a chan in chan 11 a rau. Chan 11 a rau i Noah nih fa a ngei, fale pathum ah Shem nih Shem a si mah cu Shem fa a ngei, a fa a ngei, a fa a ngei, a fa a ngei tin a kal a kal a kal a kal a kal la a pahlei a pahranak ah Terah timi a ngeih. Terah nih fa a hun ngeih le Abraham timi a hung si. Mah cucu kumpi kum thong khat tluk a rau ve ṭhan. Cucaah Genesis a ngan pakhat in Genesis a ngan pahlei khat ah khin kumpi kum thong hnih a rau. Thong hnih reng lo deuh a rau. Cucaah Bawi Jesuh Khrih a chuah in a thi in nihin ni tiang kumpi kum thong hnih a rauh tluk khin Genesis pakhat in Genesis pahlei khat karlak hi kumpi kum thong hnih kha an cover mi a si ti zong kha van fianter ta le van chim ta ka duh mi si. Cucaah kumpi kum thong khat rem lo Adam tefa cun Pathian nih cuti te cun mi khamhtu ding vawlei mi khamhtu ding cu a hon ratter thluahmah a hon ratter thluahmah i Noah a hon phan. Vawlei mi kha kum thong khat ah cun an karh tuk cang, an sual tuk cang. Cucaah Pathian nih a timi cu a si kho ti lo. Vawlei sualnak hi ka khenh dih ṭhan lai i vawleipi hi ka khamh lai tiah Noah hmangin vawleipi kha sual thurhnawmnak pi kha ṭawl hram ai thawk i vawlei pumpuluk ah buan chukcho kum thong khat a rauh hnu ah hin buan chukcho tlun hram a thawk i ti na ṭawl dih ti kha kan hmuh. Mah hihi buanchukcho nih kan ngakchiat lio ahcun ni zathu ni 40 le zan 40 ti lawng kha kan cawng e. Cucaah cun ni 40 zan 40 lawng hlah ma si awk hei ti ngawt te khan si. Sihmanhsehlaw commentary ṭha tein hi kong timeline pawl an ṭialmi commentary pawl kai cawk e. Ka zau tikah ni 300 le ni 77 ra. Noah nih lawng chung i saṭil a luh ah ni sarih bak a lau. Hong u ti second pakhat men a lu a si lo. Saram pawl a khomh a suat hna i a luh bak lawng a luh lawng ah hin hlei an kai pakhat tete an kai ti saṭil a khomh i a luhter hna hin ni sarih a rau a ti. Ruahpi a sur bak khi a sur chu han lo bak i a sur ni 40 a ra. Cu khawh cun ni za le ni 50 chung hi ti a put peng vawlei tang rili tang ti a put i ti kha a zor lo. Cu din ni za le ni 50 a dang tein ni za le ni 50 hi ti zor hram ai thok. Ti a hon zor i vawlei hi lamh awk tlak in a hon ro hi ni 70 a rau. Cucaah ni 300 le ni 77 kum khat reng lo tak vawlei cung pumpuluk hi ti nih a khuh dih i aa ciah dih i cuticun a ṭawl ti kha van chimh ta ka duh. Sihmanhsehlaw mah cu vawlei cung minung vialte cu a ṭawl dih nain Noah in a van neihmi a fale lila cu atu ah kan ralpa Satan nih cun a hon hman ṭhan lila hna i sualnak a hon kar ciammam i Noah fale hi a chan in chan 11 a rau i kumpi kum 1000 an rau ve i atu Abraham te Terah chan ah hin cun atu ka chimmi Noah i a fa cu Shem a si. Shem i a fa, a fa, a fa, a fa, a fa, a fa a kal i a pahranak ah, a chan hranak ah Terah a si. Terah a fa cu Abraham a si. Chan hleikhatnak a phak tikah cun Terah lila zong cu siasal a biami ah a hung cang. Abraham zong cu Abram ti si mu. Abraham tim cu nen hupi a thlenmi kha si. Mah cu Abraham zong cu siasal a biami minung ah a hung cang. Dal 11nak te ah tlawmpal a van langhter mi zei si kan ti si ahcun cucaah vawlei mi vialte hi sualnak in a khat i cucaah cun anmah le anmah hi kan thang kan i chuah lai, kan min kan ṭhatter lai, kan min kan liannganter lai i an ti i Babel innsangpi an sak i khuaruahhar inn, inn nganpi kha vantawng tiang inn kan sak lai i cuticun kan nung lai ti an ti. Pathian nih an holh vialte a denter hna timi kha dal 11nak ah a hon ṭial i a hon kan chimhmi a si ti kha ka zawn hmun ah van langhter ta ka duhmi si. Cuti siah dal 12nak ah atu i ka van rel duhmi dal 12nak ah van kal si law dal 12nak kan hmuh hlan deuh bak i dal 11nak i a hme pa 26 in 31 ah hin Abraham le Terah te pawl an i thoknak kong kha ṭial hram a van i thok. Dal 11nak 26 in 31 ah a si. Abraham i a pa cu Terah a si ti. Atu ka chimmi kha an pi an pu an pu an pu i kan chim si ahcun kan zawh a si ahcun Noah chan in a rak rami a pa 11nak chan i a hong phanmi an si. Kum 70 a si ahhin Terah nih fa pathum a neih. A fale hna cu Abraham le Nahor le Haran a si. Haran cu Lot timi i a pa kha a si a ti. Abraham cu Ur khua i Khaldi timi Khaldi ram i Ur khua khan a chuakmi a si. Nihin cun cun Iraq ram Southern Iraq ti an kawhmi Southern Iraq khi i utu i Ur khua kan timi cu a si an ti. Mah cuka Ur khua cu sipuayi tuahnak le port city ti an lo i a karlak ah sipuayi le phunphun an Mediterranean rilipi kam ah ummi an si hna kaw khuatlawng lamdipnak le sipuayi minung tampi an luh an chuahnak si i inn ṭhaṭha zong a thongthong in a um i dawr zong hi dawr ngan ngan dawr ṭhaṭha zong a um i sualnak pathian kip a phunphun a biami pawl khat ṭhup i an umnak si i a bik in hika khua i an biakmi cu khi moon god ti an ti i thlapa pathian thlapa pathian a biami pawl kha an si ti kha van chim ka duh. Joshua a ngan pa 24 a me pahnih ah Joshua nih timi hna cu kha Israel mi hna nan pi nan pu a rak simi Terah te pawl i an pathian pathian dang an biakmi kha maw nan biak lai? Zohhmanh u, Israel mi an hruaitu hna Pathian kha dah nan biak lai? Tu an bia thlek tu o tiah Terah min a charnak te kha kan hmuh lai. Mah cu Terah min a charnak tikah a timi cu annih pathian dang siasal pathian dang a biami hna bantukin maw nan biak ko lai ti kha hika hmun ah Joshua sinah a langhtermi kha van langhter ta ka duhmi si. Kha lio ah khan cuticun an hong um i te cuka Ur i Ur khua cun an i thawh i Ur khua Haran cun an i thawh i Ur khua in an i thawh i Haran timi khua lei ah an i ṭhial a ti. Dal hlei khatnak khan maw Ur khua in an i thawh i Haran timi khua lei an i khua i cuka Haran ah cun Terah he a pa he cun Abraham te chungkhur khar he Lot te chungkhur khar he cuka zawn ah cun khua an sa i atu dal 12nak Pathian nih cuka hmun ah cun a rak ton hna i bia a hon chawnhmi hna kha kan hmu ti kha hika zawn a background tlawmpal te nan fiannak ding ah van chim ta ka duh. Hi lio ah hin Haran timi khua ah cun an um i Pathian nih a rak lang i cu ah cun a timi cu Abraham a ti. Abraham a pakhatnak ah a timi cu vuk tiah Pathian kha a van i lang i Abraham kha a rak chawnh. Phundang ka chim si ahcun Abraham, keimah hi a nungmi Pathian dakaw ka si hi. Keimah hi van le vawlei zeizong vialte a sertu Pathian dahawh ka si hi tiah Pathian kha amah le amah kha Abraham sinah a hung i langh ti kha a pakhatnak ah hi dal 12nak caang khatnak nan rel nan hmuh khawh lai. Abraham nih Pathian a kawl hmasat si lo. Voi tampi phung thawng chimnak ka theihmi cu ka ngakchit lio ka rak theihmi cu Abraham nih a pa sisal biakmi kha a zoh hna le zavai ah an kut kha cawl kho lo, an ke cawl kho lo le zian cawl kho lo ti thing tan ai lak le an kut kha tuk hna la kiak le a pa lawi le Pathian le Pathian an i thua le a ti le a pa nih a holh lo a thaizing ah a den ṭhan hna le an kut an ke kiak le an mah le anmah an i thua ko hei ti le mah cu ahcun a pa nih Terah nih timi cu na lih lawng te hi bantuk pawl cu tham cu an i ṭhuat khawh ṭung lo, an thimi pe in si ko cu zeihmanh an i ṭhuat khawh ṭung lo ti le Abraham nih ka pa zei ruangah dah hi bantuk i ai ṭhua kho lomi hi zeiti hmanh um kho lomi hi na biak ne a ti le Pathian na um ahcun rak chuak kai that lai hi tiah a ti le cu ahcun Pathian nih van in phut tiah van chawnhmi ti kha kan ngakchia te ah a rak kan cawnpiakmi a si. Mah cucu an in cawnpiakmi hna sim si lo dek. Khati ning te khan ka rak ṭhang ve le cuti ning te cun ceilak cu ka rak ruah ve. Sinain Pathian bia ṭha te kan rel ahcun a si nai sai lo. Pathian kha Abraham nih a kawlnak deh kha zong um lo. A pa Terah zong nih Abraham a Terah zong nih Pathian a kawlnak pakhat hmanh um lo. Sihmanhsehlaw a nungmi Pathian kha amah tu kha zumlotu pa a simi Terah le zumlotu pa a simi Abraham maw Abraham hmai kha phut a van i lang e keimah hi dakaw a nungmi Pathian cu ka si cu ti kha amah le mah a van i lang i amah le mah kha introduce ai tuah i amah lila tu nih Abraham kha khamh dingah a hon naih i a hon fuh ti kha pakhatnak ah chim ta ka duh mi si. Johan a ngan hlei nga hme hlei ruk ah nanmah nih nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna ti. Nanmah nih nan ka kawl hmasat lo, keimah nih kan kawl hna ti. Eden dum zong i Evi le Adam an tlau lio ah khan a kawltu taktak hna cu Adam khoi ka dah na um ti kha a kawltu cu Pathian a si. Nihin ni caan ah nangmah le keimah nih Jesuh hi kan kawl hmasatmi a si lo. Amah nih a kan kawl i amah nih a kan khamh i amah nih zungzal nunnak lam a kan serpiak Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin i kawl awk kan theih lo lio ah, Nihin i fuh awk kan theih lo lio ah, nihin i aho a si ti awk hmanh kan theih lo lio ah hin amah nih a kan kawl i a kan kawlnak ahcun a fapa ngeihchun lila bak kha vawlei ah a hon thlah i vawlei ah a ra i kan caah thi zungzal nunnak kha a kan khamh i a kan tuahpiaknak hmanthlak a si. Genesis a ngan pathum hme hlei nga timi cu nu ci le pa ci kan timi kha si. Kha a biakam kha kum thong hnih a rauh Abraham sin a phak tikah khan a tlalh hlei lo. A tlalh hlei lo. Amah kuṭai bak a kal i hika zawn hmun ah hin a lang. Abraham atu ah hin a nungmi Pathian ka si. Kan khamh lai. Na chungkhur khar kan khamh hna lai. Thluachuah zong kan pek lai. Na ka zum maw? Abraham tiah a hon langhmi a rak kawlnak aw a si. Hi lio ah Abraham duh a nun ve ning khuaruahhar si. Abraham a pa cu nan mitthlam ah hi chuang u law siasal a biami va si. An pawngkam vialte siasal a biami an si. Pathian hi mi zeidah a si ti kha theih lo. Pathian hi aho a si ti zong kha a theihmi a si lo. A nungmi Pathian kha aho dah a si ti zong kha a hngalh bak lomi a si. Mi zeidah a si zeitindah a si ti zong kha a hngalh bak lomi a si nain Pathian nih cu bia cu a hon kawl le cangka in Abraham nih leklak te a cohlan i Pathian aw kha a ngaih i a zumh ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi kan hmuh khawh mi si. A pa cu siasal a biami si. A pawng a kam vialte siasal a biami an si. Asinain anih cu Pathian aw a theih le cangka in lekmalak tiah cu vialte cu a hlawt i a nungmi Pathian tu a bia i a nungmi Pathian tu aa tlaih ti kha kan hmuh. Ni caan ah na pa hi an hringtu na pa hi an hringtu na nu hi na u hi na nau hi na tlonlennak hi siang na kaiṭinak na rianṭuanṭinak hi zum lotu zong an si kho. Pathian a upat lomi zong an si kho. Pathian a ṭihzah lomi zong an si kho. Sihmanhsehlaw nang cu Pathian aw na theih cang caah Abraham bantukin Pathian tu kha fek te aa tlaih i cu vialte hna an kal ning kal lo tein nung ding hi Pathian nih a kan duhpiakmi si u le nau hna. Cucaah nangmah zong na pawngkam kal ning paoh kal ding si lo. Kan pastor va nih chim lengmang kha zumtu cu tiluan ning paoh a luang ding kan si lo. Tiluan a thlengtu ding kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan pawngkam in kal ning paoh i kal an ṭhut paoh le ṭhut ve, an ei paoh le ei ve, an din paoh le din ve, pum in kal paoh le pum ve kha kha si loin hawi ning cang lo i a kalmi lak tu ah khan dahawh leklak kha vialte kha kaltak riangmang i Pathian nih a kan kawhmi Pathian aw tu kha zumh i tlaihchan i cu i nun kha hika hmun ah Abraham nih aa thimmi a si ti kha van chim ka duh pakhatnak ah. U le nau hna, Bawipa na sinah a lang. Jesuh Khrih in na sinah a lang. Khamh an duh ve. Ka dawtmi ka fa, zungzal a hmunmi Pathian ka si. Van le vawlei a sertu Pathian ka si. Nangmah aan khamhtu Pathian dakaw ka si. Na ka zum maw? Na ka cohlang maw? Ka cohlang. Na zumh a si na nung lai. Na zumh a si zungzal nunnak na hmu lai ti hi Abraham sin i Pathian a kawhnak bak a si. U le nau hna, nihin ni caan ah Pathian nih an kawh ve. Zeicen kan nun lai kan thei lo. Thaizing kan thi le kan nun lai kan thei lo. Atu hi i thim caan ṭha kan ngeih lio te a si i Bawipa kan zumh ti a cohlangmi fanu fapa kan si ding hi a biapi ko ti kha nu le pa hna pakhatnak ah nolh ṭhan ka duh si. A pahnihnak ah Abraham nih cu le cangka cun a hon zumh i ti. Zeidah ti kan ti si ahcun Pathian nih a fialmi cu kha na ram le na miphun le na pa innchung thilri vialte kha chuahtak hna law kaltak tiah Pathian nih a zumh le cangka cun a hon fial i kan hmuhsak ngaimi ram ah kal a ti. Pakhatnak ah a fialmi cu zeidah a si? Na khua na ram hna le na miphun hna kha kaltak hna law na pa innchungkhur khar zong kha kaltak hna tiah Abraham hi Pathian nih a hon kawhmi a si. Hika zawn ah hin ṭha deuh ti Bible ca nan rel kan rel a si ahcun phundang ngai te si dal hlei khatnak kir ṭhan a hau. Dal hlei khatnak na hon kir ṭhan a si ahcun Haran timi khua khan an um i a ti. Pathian nih Abraham hi dal 12nak ah a hon kawh i na khua na ram vialte chuahtak ti a hon ti tikah hin a pa Terah a thih hlan lo cu a chuak ve lo. Cucaah cun cheukhat vai pawl theologian pawl cheukhat pawl nih ca an ṭial ning ahcun kumpi kum 15 hi um dawh a si. Pathian nih a kawh le cangka leklak tiah bek lak in ai thawh colh lo. A pa Terah kha a um rih. Cucaah a pa Terah thih kha a pa Terah thih tiang pak kha Abraham nih Haran ah a umpi. Kumpi kum 15 hrawng an rau ti si. Kumpi kum 15 hnu ah Abraham cu cuka Haran cun amah le a chungkhur khar he an i thawh i Pathian nih a hmuhsak laimi hmun ah cun kal hram an i thawh an i thawh e ti. Kumpi kum 15 hrawng an rau ti si. A fiangmi cu a kum a va fian huaha lo hmanh ah a fiangmi cu ai thawh colh lo. Caan zeimawzat cu cuka hmun ah a pa thih tiang a um ti kha Pathian bia fiang tein kan hmuh khawhmi a si ti kha langhter ka duh. Cun a pahnihnak ah a hun timi te cu zei dah si kan ti si ahcun na pa innchungkhar khar hna kha kaltak hna a ti i a kaltak lo. Lot le a chungkhar pawl nih khat ṭhup in an zulh i a sinum pawl zong nih an zulh. Dal hleihnihnak an hun zulh i Pathian nih a si kho lo a ti i cucaah cun dal hleithumnak ah cun Lot he nan i ṭhen a hau lai a ti. Lot he nan i ṭhen bak a hau lai hi tiah a tinak kha kan hmuh khawhmi si ti kha van langhter ta ka duh ṭhan si. Cucun a hon kal i dal hleiruknak ah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun fa a ngeih lo tikah Pathian nih van arfi zat thasi zat in na mi vei ah tefa tampi kan pek lai a hon ti tikah hin a ngang kho lo. A ngang kho ve lo Bawipa nih bia a kamh ko na a ngang kho ve lo zeidah a tuah ti si ahcun a nupi nu a simi Sarah nih zeidah tuah kan ti si ahcun hika i ka salnu a simi Hagar he hin um ṭi u law fa ngei u law cu fa cu Pathian nih a kan pekmi fa a si ko a ti i a salnu he hmunkhat ih kha a fial. Cucaah Abraham zong nih a ṭha ko a ti i salnu Hagar cu a ihpi i cu le cangka cun fa an nei i Ishmael a si ee a ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih a chawnh, Abraham, kan kamhmi cu na salnu he nan ngeihmi fa kha kan kamhmi a si lo. Kan kamhmi cu nangmah chung hrimhrim in na nupi Sarah chung hrimhrim in hrin a si lai dingmi a si ee, Isak a si lai tiah Pathian nih bia kamhnak kha kan hmuh. Israel mi hna Egypt ram i sal an tan lio ah khan zeidah kan hmuh ṭhan ti si ahcun Pathian nih a timi hna cu Egypt ram i ummi Israel mi hna hika Egypt ram ah thluachuahnak kan pe kho hna lo fawinak chim ahcun hika Egypt ram in chuak u law bia kan kammi hna promise land Canaan ram ah hin thluachuahnak kan pek hna lai ti cuka zawn hmun cun chuah a fial hna ti kha ka hmun ah kan hmuh ṭhanmi a si. Kanaan cuka na van kir a si ahcun Genesis dal 12 nak in caang hranak atu i a par lei caang hran caang 20 tiang kan zoh a si ahcun Abraham cu tlawmpal a rauh hnu ah an i thawh i a ti. Kanaan ram an phan a ti. Kanaan ram an kal i cuka zong Kanaan ram an va phak tikah cun a ti, biakṭheng raithawinak pawl kha tuah i Kanaan ram ah cun mangṭam a tlung a ti. Hei tuak ulaw a mak ngaimi ka rel tikah hin a mak ngai tiah ka ruahmi cu Pathian nih cawhnuk le khuaihliti a luannak ram, promised land, thluachuahnak rel cawk lo kan pek lai a timi ram ah hin dahawh mangṭam a tlun lengmang cu. Ruth cauk zong ah khan Kanaan ram ah mangṭam a tlung le fak tuk a tlung le dahawh Ruth le a pasal te pawl kha, sorry, mah kha kha an kal cu Naomi te pawl kha lo ko khatalei ah an zam cu le Bible cu chungah Kanaan ram ah hin mangṭam a tlung timi voi hra hrawng um an ti. Le cucaah ka langhter duhmi mah cu ka cun ai thawh ṭhan i Abraham le a chungkhur khar cu lo ko Egypt ram ah an va zam ṭhan. Zum lotu ram in, zum lotu vawlei in, zum lotu hmun in chuak law kan kamh laimi Kanaan ram ah khin na um lai i cuka ram thlaw ka chuah lai i cawhnuk le khuaihliti in a luangmi ram a si lai a tinak ah khan an kal i an phak hnu ah rawl ei awk um lo mangṭam a um a ti i lo ko a kir ṭhan i Egypt ram Pharaoh sinah an kal. Pharaoh sin an kal tikah a nupi aa daw tuk i te a nupi hi kum 60 le kum nga a si i kum 60 le kum nga i catluk i vai dawh khawh cu khuaruahhar si. 60 ngai catluk i ai dawh i Pharaoh siangpahrang pakhat a simi i mit hei thit ding tiang a vai dawh he amak taktak si. Le cu ahcun Pharaoh sinah khan a timi cu ka nupi sik tiah ka ti a si ahcun a duh lai lo i a thah zong ah ka thah lai caah hin ka farnu a si ka ti lai ti, half truth. A hmaan, khattelei in an pale he pehtlaihnak an nei, khattelei in khati ka far a timi kha a hmaan, sinain a ngaingai takte ti le a nupi zong a si ve ṭhiamṭhiam. Le cucaah cun half truth a hman mu. Le cucaah cun ka hei langhter duhmi cu cuticun a ti i cuka hmun ah Pharaoh nih laksawng tampi a pek i Egypt ram ah a ṭhut a dirter. Asinain a zan ah a van i kalpi takah zeidah a tuah ti si Pathian nih cuka Egypt ram i thluachuah pek ding, Egypt ram i cuka hmunhma khuar ding ka Bawipa nih a timhpiak mi si lo. Cucaah Pharaoh sinah a rianrannak in a kuttangmi pawl sinah zawtnak a tlunter i an zaw te. Cule cangka in Faro kha bia a ruah tikah Pathian nih a leklak a tho i a rianrannak an chuak u tiah an ṭhawl ṭhan hna i Kanaan lei ah an tli ṭhan. Kha tunai vialte ka chimmi kha zeidah ka chim duh timi ka van fun ta lai. Cucaah cun Pathian nih hin Abraham kha a kawh tikah Abraham nih a zumh i zumhnak in kar a van hlanpi tikah hin Pathian nih a fial colh bakmi cu na umnak hmun i ṭhial ti kha si. Na ram kha i kaltak a ti. Na miphun vialte kha kaltak hna a ti. Phundang ka chim siat na umnak khua minung vialte kha kaltak hna a ti. Na pa chungkhur khar vialte kha kaltak hna a ti. Kan kammi thluachuahnak hmun ah khika ram ah ram thar kan pek lai, hmun thar kan pek lai i cuka hmun ah fa thar kan pek lai i thluachuahnak kan pek lai a ti. Cu zawn ah cun amah nih Abraham nih a cawhmeh pah Lot hna ai kalpi thulh Pathian nih a cohlang ṭhiamṭhiam lo. Cu ahcun an phak hnu ahcun Egypt ram ah a va kal thulh. Thluachuahnak ka hmuh diak ning ah Egypt ram ah paw cawmnak ding ah i phisinnak ding an kal thulh. Pathian nih a kham ṭhiamṭhiam. Pathian nih cun a um lomi zong umter khotu si i cawhmeh pah le kemh pah luklak in Pathian thluachuahnak pek Bawipa nih a tim lo. Pathian nih a chim ning tein nung i a chim ning tein a nun hnu ah a biakam bantuk Bawipa nih thluachuah pek a timhmi a si. Nen chun zumtu kan nunnak zongah Egypt ram bantukin chuahmi minung kan si ve. Egypt ram nih a langhter pengmi cu Pharaoh nih a langhter pengmi cu Satan pennak a si. Nangmah le keimah zong Pathian a hong lang. Jesuh Khrih thawngin Pathian cu a hong i lang i Fapa Jesuh Khrih thawng kan tlenh hna kan khamh hna tiah kan ti i kan hon zumh. Kan zumh hnu ah hin Egypt ram umnak Pharaoh uk uknak tangah Satan pa uknak le Satan pa hlennak le hi vawlei sualnak ah hin i cawh ti hlah u chuak u law nan chuak lai i keimah nih kan hruai ning hna nan kal lai i nan kalnak ah tefa tampi kan pek hna lai thluachuah rel cawk lo kan pek hna lai i kan lianhnganter hna lai ti Pathian biakam a si ve u le nau hna. Sihmanhsehlaw cu ahcun minung lei agenda kha minung lei kap sinak kha he kan i ken chih. Lot aa kan chih aa hruai chih bantukin a phunphun nih a karlak i a va tuah pah lengmang buin zudin pa in Jesuh he kan choi khattelei in Jesuh kan i kuh khattelei in zupalang kan i kuh pah khattelei in ṭukmaṭak kan van i ti pah kan zal in maw phunphun kan van i senh thlup khattelei in Jesuh Khrih kan van i pup pah thlarau kan van i ken pah kan van caan caan ah kan van chiat ta chikhat te kan ti kan va kal ta duak hai ti bantuk. Nihin zumtu kan nunnak ah sualnak ah zakhat zakhat a a thiang khomi cu vawlei kan nunnak kan um lai lo nain Abraham bantukin Kanaan lei ah hin kal u ti kha Bawipa nih bia kan kamh mi si. Nihin ni caan ah zei ruang ah dah kan nunnak a dawh khawh lo? Zei ruang ah dah kan thlarau nun a ṭhan khawh lo? Zei ruang ah dah Pathian aw kan theih khawh lo ti ahcun sualnak hi kan i ciah tuk. Sualnak hi kan i cawhmeh tuk. Vawlei thil le Pathian thil kha kan cawhmeh tuk. Cuti kan cawhmeh tuk tikah kan nun a ṭhan khawh lonak si ko fiang te ti lo cu. Kan nun a thei a tlai khawh lonak si, thluachuah hmu zat in kan hmuh khawh lonak khi a si. Pathian cu na le hmu a ngeimi Pathian a si tak lo. Amah a ti ning te i um a kalmi hna lawng nih Bawipa thluachuahnak an do a ti. U le nau hna, cucaah hika zawn hmun ah Abraham sinah a timi cu na comfort zone, na serem tuknak, na rak i ziak tukmi na khuami, na rak i ziak tukmi, na rak tlonlen tuknak na Pathian, na rak tlonlen tuknak, na rak i ziak tukmi vialte kha na chiah lai i keimah nih kal kan ti ning tein zumhnak in na ka zulh lai. Abraham nih zumhnak in Bawipa cu a cohlan ve i a zulh tikah a ti. Zeiti? Amah cu a zumhnak ruangah miding ah cohlan a si ti. Abraham nih a tuahsernak ruangah hin miding ah cohlan a si ti um lo. Abraham nih Pathian cu zumhnak in a cohlannak ruangah Pathian nih amah cu miding ah a ser tinak a si. U le nau hna, cucaan Khrihfa kan nunnak ah zumhnak in Bawipa sin i kar kan hlan ding a biapi tuk ti kha langhter ka duh. Na umnak kaltak hna, na khua, na ram, na pa chungkhar kaltak hna, kaltak hna le kan hmuhsak laimi an kal ti kha hihi nihin i Abraham nih a chimmi kha a si. Cuti kar a hlannak ah zumhnak kong he tlawmpal van langhter ka duhmi cu Abraham a mak ngaingaimi cu kan hmuhsak laimi ah na kal lai a ti tikah hin khika zawn a si, khika zawn a si, khika zawn na kal lai ti a chim bak lo. Atu cu a van fian cang ca Kanaan ram ka hin ti hna cu ani caan a fiang rih lo cu. Ani caan a fiang rih lo tho la kal ti khoi ka ka tal la ti a thei lo. Na lo i motor na mong kal mong ti hna se khoi ka ka mong la ti ka thei lo hi mong phot ko. Bawipa nih a chin i an kan hruai te ko la ti hi na lo e. Abraham nih a kal cianak ding pakhat man a thei lo. Sihmanhsehlaw atu i kal ti a ka fialtu pa nih hin ai timhmi hmun ah a ka kalter ko lai ti kha fiang tein a hngalh caah a ti ning tein a mongh ko a kal ko. A har taktak mi nan nih kan nih te puasi kan duh men lai ai te chia bak mi hmanh ah biakamnak tu ta lo kan duh hnga lo. Na ka pe set lai maw kan min thu ta hei ti bantuk maw? Har le tia yung ah min ka thu ta tak lai na le ta set na cei lai hei ti bantuk maw? A phunphun kan tuah ta men hnga cu lo maw? Ani cu si bak lo. Kal a ti top lai thawh top. Khoi ka la ka kal lai ti zong a ti lo. Pathian nih kal a ti a si ahcun a ti ning tein a kal top. Kha siangpahrang pakhatnak a ngan pasarih a hme 16 ah prophet Elijah le Zarephath nuhmeinu kong kan hmuh. Elijah kong kan hmuh tikah Elijah cu te mangṭam a tlung ciammam te Zarephath nuhmeinu sinah a va phan i Zarephath nuhmeinu nih cun ti changreu hlum khat te ei awk le chiti voi khat keunak te lawng a ngei ti. Cu ahcun a mak ngaimi cu Elijah nih a timi cu nuhmeinu kha ka rawl ṭam tuk le atu i na reu dingmi changreu te hi rak ka pe law keimah nih ei ning a ti. A ngaihchun kha a hal. A ngaihchun te bak kha a hal si. Cu ahcun a timi cu hihi cu keimah le ka fapa nih kan ei lai le kan thi lai tiah ka ti cu ti. Sihmanhsehlaw ka pe ko a ti. Bawipa nih an pek ṭhan ko lai ka pe ko a ti. Nuhmeinu tin aw si ko seh a ti i a ngaihchun bak cu zumh ngamnak in Pathian sinah a pek i Pathian sinah a pek le cangka in a chang chiahnak a chang um kha a dong kho ti lomi chang um ah aa cang i a chiti kha a dong kho ti lomi chiti um ah aa cang ti kha kan hmuh khawhmi a si ti kha van langhter ta ka duh. Cucaah Korin kuat hnih dal nga caang sarihnak ah cun we walk by faith not by sight tiah kannih cu zumhnak in kar a hlangmi kan si. Khrihfa kan zumhnak zongah hin nifatin kan nunnak ah zumhnak i kar hlan hi Bawipa nih a kan cawnpiak ve mi si. Abraham zong zumhnak bak i kar a hlan bantukin. Nihin caan ah hin na bank lawng na zoh peng a si ahcun phundang ka chim si ahcun nihin ni caan in na bank lawng na tangka lawng na income lawng na zoh peng a si ahcun Bawipa sinah hin na tho kho bak lai lo. Atu ṭhekfal hrawnghrang ah hin phurut pan lut la le cu hrawnghrang i dah na pek sual dah ti lo ahcun na pek ding a fawi bak la. Na bil na tuak lai lai kei bal la lo cu. Nu bu nih khat na hlawh zong ai kei lo. Mino nih khat na hlawh zong ai kei lo. Mission thlakha fang thawh zong ai kei lo. Chera cheu khat thawh zong ai kei ai kei ruam lo. Biakinn sak le bang ai kei bak ti lo. A um cang ko cu. Kan te chin fa par pawl nih hi atu te kan pawi mi na kan hrin te ding mi hin va pe ve te ko hna si ti kha fawi te. A kai lo. Kan nei lo ma cu ti kha a fawi te. A si kho lo ma cu kan nei lo cu ti a fawi te. Cucaah cun zumhnak kar na hlan lo a si ahcun thawhlawm pek hmanh a fawi lo. Zumhnak i kar na hlan lo a si ahcun cheuhra cheukhat pek zong hi a fawi lo. Sihmanhsehlaw Abraham hi thil fawi ti si lo. A tuahmi thil hi thil fawi ti si lo. Anih cu a zeizong vialte a kaltak dih bak. Kaltak dih bak in Pathian kha a zumh i Bawipa ai phuang te ko lai ti Bawipa ai phuang taktak si u le nau hna. Cucaah nihin i zumtu kan nunnak zongah dal 12nak caang hnihnak i kan hmuhmi cu Pathian hi zumh ngamnak in pek ding a si, zumh ngamnak in zulh ding a si, zumh ngamnak in kar hlanpi ding a si ti kha ka hmun ah van langhter ta ka duhmi si. Kha hika thil biapi a chimmi pathum he tutan ah a biapi te thlir ka duhmi cu si. Pathian nih a timi cu Abraham cu a timi cu kha Abraham atu cu na ka zumh cang kan fial bantukin na kal cang e bia a kamhmi cu thil pathum a kamh. Pakhatnak ah nangmah cu miphun lian ngan ah miphun nganpi ah kan ser lai tiah Pathian nih bia a kamh. Miphun nganpi ah kan ser lai ti kha Abraham hi zoh tak si law Abraham hi a fale pawl thok in milian ngan an si. Cu hlan ah cun Israel miphun timi um lo cu. Cu hlan ah cun Israel miphun timi a chung ah pakhat um lai lo. Abraham hi a tefa paohpaoh kha Israel ti au an si caw. Cu cun Abraham, Jacob, Isak tin a ra i Abraham cu Israel miphun cu milian ngan ah Pathian nih a ser hna. Hi lio chan ah hin Hit mi te hna, Amor mi te hna, Cu mi te hna, Kha mi te hna timi pawl, Kanaan mi te hna timi pawl kha tor le cheng Bible ca nan hmuh lai. Sinain nihin ni ah pakhat hmanh an um ti lo. Hit mi zong va kawl hna nan hmu ti hna la lo. Amor mi zong kawl hna nan hmu ti hna la lo. Khoika hmanh an um ti lo vawlei cungah. An tlau dih cang, an tuanbia, an miphun ning in a tlau dih cang. Sihmanhsehlaw Israel cu nihin ni tiang kumpi kum thong ruk reng lo, kumpi kum thong li leng lo, sorry, kumpi kum thong li reng lo khi asinain nihin ni tiang Israel an hmun peng. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Israel miphun an hmun peng, an ṭhawng peng, vawlei a dongh tiang an hmun lai. Vawlei an dongh tiang. Zeicahtiah Pathian nih miphun ngan ah kan ser lai tiah bia rak kammi hi Pathian biakam hi a tlau kho lo ti ka chim ka duh si. Israel miphun khuaruahhar in milian ngan ah an hung cang. Sihmanhsehlaw Israel miphun cu kan hmuh ve bantukin Jeremiah chung zong a timi cu ka miphun ka thimmi hna miphun nih hin a ti. Kai timhmi kha ka bia an ngaih lo caah miphun dang kha ka chuahter lai i cu cu nih cun ti ka bia kha an ngaih lai ee tiah Jeremiah a chim. Pathian nih cu Israel miphun chung cun a hon ratter i Jacob, Esau, Isak te pawl in a ra a ra i Moses te pawl a ra i David na ra a donghnak ahcun fapa Jesuh Khrih kha Israel taktak timi cu fapa Jesuh Khrih kha hrin a hong si. Mah cu fapa Jesuh Khrih cu vailam cung a hon thi le cangka cu fapa Jesuh Khrih nih cun miphun a hon thok i mah cu miphun cu Khrihfa ai timi Khrihfabu kan timi hi Pathian nih Abraham sinin a rak kamhmi miphun taktak cu nihin ni ah a hong tling. Abraham sin i bia a rak kamhmi kha nihin ah nangmah le keimah a tlin cu ti kha langhter ka duhmi si. Abraham sin i bia a rak kamhmi miphun taktak a rak timi hi nangmah le keimah a tling. Khrihfabu ah na hong tling i cu i Pathian nih a thimmi miphun tu ahcun minak um lo, mirang um lo, Laipa um lo, Kawlpa um lo, ka dihlak a zummi paoh hi Khrih Jesuh Khrih thawngin hrinthar taktakmi Israel taktak cu kanmah hi kan si ti kha va chim ka duhmi si. Atu i Israel nak hmanh khin kanmah tu i a tak deuhmi Israel taktak cu kan si. Pathian thimmi miphun taktak cu anmah nak nak hmanh khin Jesuh Khrih thawngin kanmah tu hi Israel taktak Pathian thimmi miphun, Pathian nih thluachuahnak a pekmi miphun taktak cu kan si ti kha chim ka duh. Cucaah nen Khrihfabu hi miphun base a ngah lo, vawlei base ngah lo. Minak ca, Mirang ca, Lai ca, Kawlpa ca ti lawng a si lo. Pathian nih miphun a thokmi miphun, Pathian nih Khrihfabu a dirhmi cu vawlei tisa hnam hnam ti duhmi cu kan chuahkehnak maw kan chuahkehnak phun khakha a si lo. Jesuh Khrih ah mi vialte kan i khat dih i a zummi paohpaoh cu Pathian nih bia a rak kammi khuaruahhar a lian nganmi miphun hi kan si ti kha hika zawn hmun ah hin Pathian biakammi kha chim ka duhmi si. Pahnihnak ah na min a lian ngan lai. Dal hleikhatnak ah Babel Babel kong kan hmuhmi cu Babel mi pawl nih khan zeidah an tuah ti an min lian nganter kha an i zuam i cucaah Pathian nih a ṭhenṭhek dih hna ti kha Pathian bia kan hmuh khawh mi si. Abraham hi a min lian ngan tak. Vawlei cung caan dong tiang Abraham min hi chim si peng ko lai. Ni ni caan ah tuah ko law zeitin Pathian zong nih amah le amah aa kawhnak Abraham min hman cu Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian a simi pa tiah dawh mi a chawnh ah a hman cu. Moses zong a kawh tikah Moses mi zeidah na si? Keimah cu Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian ka si. Cu pa nih cun nangmah hi kaan chawnh. Moses ti zong a chawnh i midang a chawnh hna zong amah le mah kha Abraham Pathian tiin aa ko i Pathian nih Abraham cu min lian ngan ah khuaruahhar ah Pathian nih hin a ser ve tak. Abraham chungin biaknak a ngan bikmi pathum kan chuak. Jewish Judah biaknak a chuak. Abraham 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 in Judah biaknak a hung chuak i cu bantuk ṭhiamṭhiam in Muslim vialte he Abraham chung a chuak. Abraham in Sarah i an ngeihmi Isak kha si loin Abraham in Hagar atu i a sinum nu le an ngeihmi an fa Ishmael kha mah kha khan atu i atu i Muslim vialte kha si. Muslim vialte an pa a ngan bikmi cu Abraham a si. Judah mi vialte zong i an pa a ngan bikmi cu Abraham a si. Khrihfa mi pawl zong cu Abraham in Isak in a ra i Jacob in tikin a ra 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 i fapa Jesuh Khrih a ra i kan pi kan pu a simi cu kan pu Abraham a si. Cucaah cun Pathian nih Abraham cu min lian ngan taktak a pek i khuaruahhar in Pathian nih hin a nunnak hi thaw a hon chuah taktak ko. Asinain Pathian biakam taktak cu Abraham cu a thlam a si i a taktak a ti ahcun Bawi Jesuh Khrih kha ratnak i Bawi Jesuh Khrih cu min vialte lakah min cungnung bik a si lainak le Bawi Jesuh Khrih cu vawlei cung a lianngan bikmi pa a si lainak hmanthlak a langhtertu a si ti kha langhter ṭhan ka duh a si. Philippi ngan pahnih ah a chimmi cu zeidah a si kan ti si ahcun min vialte lakah min cungnung bik a ngan bikmi kha cu Fapa Jesuh Khrih cu pek a si i ti. Vawlei tang i ummi si hna seh, vawlei cung i ummi si hna seh, van i ummi sil si hna seh, cu vialte nih cun an khup kha an i bil lai i Jesuh Khrih kan Bawipa upatnak ah cun lei vialte nih amah cu Bawipa a si tiah an ti lai. Cucaah min lian ngan bikmi hi Abraham in Jesuh Khrih i rak hrin te lainak le Jesuh Khrih nih cungnung bik a rak si lainak, lian ngan bik a rak sinak lainak hmelchunhnak a rak si i Jesuh Khrih a zumtu nangmah le keimah zong hi Pathian hmaika milian ngan kan si ve nak ding zong hi a rak kan timhtuah piakmi a si ti zong kha chim ṭhan ka duh si. Cucaah cun keimah zong hi ka rak rel ka rak fiang tuk lo. Abraham kong ka rel tikah atu a biakam mi ka rel tikah hin Khrih le Khrihfabu le nangmah le keimah hei a rak tlin dih cikcek hi ti hi hi Bible nih dawh kan cawnpiak mi si u le nau hna. A taktak tiah Abraham a lian ngan ti sawh tiang a dong lo. Abraham cu a thlam hi a si peng. Biakam hlun paohpaoh nan rel tikah a thla palei a si peng i a taktak cu Jesuh Khrih in a zumtu vialte hna kan ca i a rak kan timh pengnak kha a hong si ti kha van langhter ṭhan ka duh mi si. Donghnak bik a timi cu ram kan pek lai ti hmun kan pek lai promise land Canaan ram Israel ram kan pek lai ti a rak ti. Cucaah nihin ah Israel ram zong kha zoh u, vawlei cungah map ah rel ahcun te hi zat te hi a si nain a kam ah atu i Muslim vialte nih khin a kulh in an kulh i headset le maw tiah ruah sur bak meithal kuan in an kah hna i bom in an kah hna i kan lak la tiah vawlei cung nainganzi lei in kha cu vom cang selaw vawlei leikap nih an pawng kam pawl nih voi zeizat rem ruam dah lak an timh peng i Israel hi vawlei cung map in thlau an timh peng nain ahohmanh nih an thlau kho lo. Ahohmanh nih an thlau kho lo. Pathian nih cuticun Israel ram cu a hon pek hna i cu dirhmun ah cun an hun dir ti kha langhter ka duh si. Israel ram hi kan kal ve tikah kei nih ka rak ruah ning ahcun khuaihliti le cawhnuk luannak sala le kan kal pa an hlam aw tiva tete hna khu cawhnuk khan luan rual la tihin kan mai kan van phiar rual la tiah ka ruah le a zei bia cu Walmart ah a tam deuh. Khuaihliti le cawhnuk hna hika Walmart hrawnghrang, Manar hrawnghrang maw Manar ah um um lo dak ka thei lo Walmart hrawnghrang ah hin khat thup um sem khalap ti pawl ah a tam ning khuaruahhar si. Khuaihliti an timi zong khi a khuai tak hna ma te zu khat thup in te hin van ti a dei yok um rual a rak si lo. Khuaihliti an timi an nih thingthei te si khuai te zu bantukin a thlum ngang mi si le atu American zong an zuar ko khi mah khi Paul khi a rak chim mi si an ti. Le ka hei langhter duhmi cu catluk cun Israel ram hi khuaihliti le cawhnuk i a luannak ram kan ti nain an ram ah a chuak ngaingai mi um lo cu. Ramdang ta lawng te khan ei ve ko. Tourist nan paw an i cawm ko tu mu. Ka hei langhter duhmi cu mah kha kha hung si. Sihmanhsehlaw Bible nih zeitindah Bible nih promise land tiah a ti tikah hin hi tluk i a nuam te dingmi ram cawhnuk le khuaihliti in anmah lei contract na hun ṭial tikah cu tluk i a tlingmi ram hi Israel ram cu a si taktak maw ti ahcun nom le bang hna cun America hmanh a nuam deuh cu. Sinain a si taktak maw van ti an khoika dah Pathian nih a tak a tlamtlinter ti ahcun zumtu vialte nangmah le keimah kan kal lai nak vanram vancung ram khi a kan cawnpiak mi a si u le nau hna. Kanaan ram cu Israel mi hna caah an umnak ding caah a pek taktak hna nain Bawipa nih Abraham hmangin Fapa Jesuh Khrih in nangmah le keimah vialte zungzal umnak i cawhnuk le khuaihliti bantuk i a luannak ram cu nihin ni caan ah Bawi Jesuh Khrih nih ka va kal lai i nan ca inn kan sakpiak hna lai, nan ca hmun kan timhtuah piak hna lai, cu hmun ah cun nannih vialte nan um lai. Biathlam a ngan pakul ah cuka cu sui le lungvar ngaihchiatnak zong um ti lai lo, sui le lungvar mansung phun zakip in ṭamhmi hmun a si lai i cuka hmun ah cun nannih vialte kan lak hna lai i keimah he ka pa he hmun khat te ah kan um ṭi lai timi a rak kan khamhnak ding hmun a rak kan timhpianak khi hi Baibal nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah dawtmi nu le pa u le nau hna, Abraham sinah Pathian nih bia rak kamhmi cu miphun ngan ah kan ser lai. Nangmah chung in Jesuh Khrih a rak chuak te lai i Jesuh Khrih hmang in vawlei cung mi vialte hi va arfi zat le thasi zat in ramkip ah Khrihfa an khat lai i ramkip ah an Khrihfabu a karh lai i miphun thleidannak zeihmanh um ti lai lo i Bawipa a zummi Jesuh Khrih a zummi miphun vialte kha nan khat dih lai i Pathian sunparnak a lang te lai ti kha a rak kamhmi taktak cu a hung si i a pahnihnak ah cun milian ngan a kan ser lai a ti. Khrih nangmah chung Khrih milian ngan bik a ra lai i cu pa hmang in a zummi vialte hna cu Bawipa nih milian ngan ah an ser hna lai ti kha nihin ni ca vawlei milian ngan lawng si lo, van ah hin Khrih he rocotu kan si lai. Paul nih cun vanmi hmanh hi an bia kan ceih hna lai ti cu. Cu caan cu tluk tiang i a ropuimi sinak hi Fapa Jesuh thawng in pek nan si lai ti kha a hon kan cawnpiaknak a si i nannih cu nan umnak vawlei hi chikkhat ca nan umnak nan khualtlawnnak a si i nan umnak taktak cu promise land, cawhnuk le khuai le tinak in a luannak ram Kanaan ram an nih ca a si i kan nih ca zungzal nunnak inn ah khin dawh nan um dih lai hi e ti kha hika zawn i a kan cawnpiakmi a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, cucaah Abraham sin i bia kamhmi hi nangmah le keimah ah Jesuh Khrih thawng a tling. Abraham sin i milian ngan a rak timi hi Jesuh Khrih thawngin nangmah le keimah a hung tlung i Abraham sinah a rak kammi cawhnuk le khuailiti ram kan timi zong hi Jesuh Khrih thawngin nangmah le keimah hrimhrim nih kan te i kan co dingmi ram dakaw a si cu ti kha hi Cathiang nih hin a hun kan cawnpiakmi a si. U le nau hna, Pathian bia A palh kho lomi bia a si. Kumpi kum thong ruk, kumpi kum thong li a rauh hmanh ah deh khat zong ai thleng mal lomi Pathian bia nih bia a kan kam. Nan tha chia hlah u, zumhtlak te tun Abraham bantukin Bawipa zul ko hna si ti kha sawm kan duhmi hna si. Tha rem si le Bawipa thluachuahnak kan pek pek ko seh. Amen.